lakah tangval nih, gupna thakte lakah tangval nih in ah, sia aw, a koi lai-ah pastor lam lo bangmah la om lo kei man un ah, tui kiphum nuam uh ci takteh, a koi lai phum lian ding hi a cin, kingaihsun kal bangci phum ding, koici phum ding cin, bathroom ah phum mai ni e ci-in ah, bathroom ah phum mai amau la sau zezai ciang ah, a bathroom a khe khawng ni ci le ta lo. Tua takteh a lu lam phum masa takteh tho to san a khe lam phum leuleu. A lamdang mahmah. Leitungah ka tuiphum, Pasian hehpihna ka tuiphum mi 5000 lakah a lamdang penpen America gamah ka tuiphum a lamdang pen hi cin ka ciamteh hi. Tunung in ah Japan ah zong tui ka va phum a, tua zong a lamdang luai lo hi, i bangah biakinn mah phum in ah, a hangin bathroom ah tui kiphum pen Lai Siangtho hun lai-a Philip te pawl in lamgei a phum pak dan sangin ah, na si zaw lai in tua pen kisilna sungah tui phum, mandaihna ding lo a mun om lo. Pawlpi a makai, ZCF makaipa, lasa dingpa pen ama dinna pen bel dailen buk ngei hi lailai. Hai, tua hi na, a lamdang nono thu piangin Pasian in ah i mite tungah tute na lamdang tampi tak bawl ahih manin ah, kei zong tha ngah ing cih masan gen nuam ing. Zangkong, Mandalay, Mukum, Mimyo, Lasu, Maisu, Phakan, Namatu, Bawdawn, Meithila, Pakuku, Pakan, Yangon, Myitkyina, Tachileik dongah maw, khauh khat ka zo in ah, tua panin Topan hih teng zo ta tak na hih manin ah ci-in ah, Thailand ah, Chiang Mai ah crusade bawl in, tuate Bangkok ah crusade bawl in, tuate Malaysia, tuate Singapore, tuate Korea, tuate Japan ah, cih bangin Topan ah hong zinsak kawikawi in ah, tua bangin ah Topan a hunhun in a kumkum in ah a field hong khansak in. Tua ahih manin ah ka pianthak zawh tu kum teh kum 27 pha in ah, kum 27 ka pianthak sungin ah Pasian in nungtolh nemnum a hong koih ngei lo a, thanem kei in thadah kei cih bang, ahih kei leh hi liai luai kei in zu le sa khawng ne kik kei cih bang a, ni khat zong hong koih loh mahmah ka lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa, pa, kei khut hong lam ci balbal kei. Bang hiam ka cih leh, ka U Kim in laivuanna khatna bek ngah kei na sagihna ngah. A U Kim khatna ngah pen tawm sa luang khe phei. Ama sagih a i ci tam sa luang lungkim mahmah hi. Ka U Kim in a khatna bek ngah kei na sagihna ngah. Inn lama ka theih sitset mawtaw na ngawt a mai mu ka khat vei a tuang ngei nai lo te tun mawtaw a hawl tautau mi ka muh sawm bang patai. A mai mu ka khat vei a tuang nai lo. A nunga luai kei a vok lo pua ki pua kei hi na. A mai mu ka khat vei a tuang kha nai lo te pen tun mawtaw hawl tautau in. Pasalte bang del zong a hawl ding mah thupi sa le ahi dan in tuan maw. Numeite bang hawl vangbang mawk. Hatsak mahmah lai uh. A zahkai tata in hawl hat lai uh. A kilawm lo tata hawl thatha mawk uh hi. Aw, lamdang ka sa hi. A lim mahmah mi ve ni mawk a. Awla Sia Cin Lian Sum in ah, hih pangbawk komte pen sakom, sakom, maite kom hi lo, ankam kom hi lo, sakom a cih bang dan a. Maite i nene hang dim thei lo. Ankam nene hang dim thei lo, amah ankam kom hi lo. Alu kom zong hi lo. Sakom. Sa bek na leng dim. Halleluiah. Tua ciang a, tuni lai-ah bang sa duh ding hi zen ahi. Aksa maw, voksa maw, ngasa maw, bawngsa maw, duh bangbang a om zihziah. An kam khawng, an teh khawng i nek leh a duh zaw a ne in, a ne zo lo a ne hi lo. Tun i khamtung gam khawng ah ute naute, alu om teh, alu bekbek kha khat. An kam hong tung le lo, an kam bekbek kha nih. Maite tung le lo, maite bekbek kha thum. Pasal khawl dek lo ve cia kine hi. Kha kikhawl dek lo hi ve, bang hiam cih leh tua bek om hi ve. Lawmte na gen teh, gual khat i nek sangin ah vitamin a tamzaw bang om hiam cih leh, Tedim a sa thai mai khat i vah phei vitamin tamzaw lai hi ci. Gual khat i nek lian sangin maw, gual khat i tui om sangin, Tedim a sa thai mai khat vei i vah phei vitamin tamzaw hi. Tuni-in ah bangmah hi ta leh, kong paina uh a lawmte in ah, amau kidawm kei in ah, an nek khawng kei bel ka lei sa hi, kei tha ka thau loh khak dia dah kei hing ka ci hi. Gamdang pai buang va thau kei in va tung leng lawmte in Zangkong pan, "Nu e, nang gamdang pai a bangci phei pai na hiang," ci mawk ding in ah. Amah i thau pian ciang a, pongman ciang ci sia ding maw. Ka ciang kithau nuam ahi ve. In. Ai le, lungdam hang in ah. Topa na a hoihna a tua teng mah gei na i nui nop uh a kimu hi ni ve. Tua ahih manin ah i lungsim sung khet ding, suakta mahmah ding, nui hithiat ding a, hih banga i holim nop mana a nuamsa hi a. Mangkangte khat tawh kiho leng tua teng tua ciam i kibawl man zenzen lo ding ahi ve. Hin, tua ciangah i Zomite pen i tuntun i banbanna munah nuamsa in, khua khat bangah pai leng hong beng zuzen, nupi pakhat in hong beng, nang nong pai hek lua, hong that ding kai teng ci zen ahi ve. Hong ngai lua hi gige ahi maw. Hong ngai lua hi gige ahi na. Ina, Suangsanga upa pa khat ina, pawi man ni a, ko Tuiphum pawlpite pawi ah, AG te na zongin, RC na zongin ah, UPC na zongin ah, nong huh nong panpihna hang un ko inntek pawlpite nuam in ah na min siangtho kong phat hi a cih khak bang dan in ah. Nin, tua tung in ah nakpi takin lungdam hi ci masa ing ke, nuam ing. A tamzawte bangbang mah sem ta kei leh kumpi a vak ding hi lai mawk. Food stamp te khat omsak lo. Vakpi a vak hi lai tua pen maw. Food stamp i khiatna bang hi a ci, vakpi a vak. Tua khiatna tua hi lai lai ve. No, food stamp i khiatna bang hiam ci hong kidot leh, man na phi thei ding. Vakpi a vak hi ci. Hong kivak lo, vakpi a vak hi ci mate. Tua hi na, Pasian thupha i ngah dan a kigen zo lo. Inntek kei maw. Vengte khawng bang sang nopsa zaw lai. Kum 400, kum 500 kua pak a kipan a na tengte khawng, hei, no innkuan khawng ci phei nuam kha ding lo. Inntek lo ta. Nopsa lua. Nopsa lua. Mun pawlkhatte bangah nopsa lua. Inn gamlum ziahziah a vengten nong gamdai thei ding hiam a cih leh, nopna sak kei la mun dang sap ve. Inntek hi mawk hi. Reverend Doctor Pum Za Thang in ah a gen ngei khat. America a ka om lai-in ah American ten thu ngen ko, American te Pasian aw ci mawk, Pasian ai tuam bawl lo kei in ka thang a pai pian ci. Japan a ka pai leuleu, Japan ten thu ngen leuleu ko, Japan te Pasian aw ci-in thu ngen leuleu, ai tuam bawl lo in ka thang a pai in kei zong thu ka ngen to pian. Ko Zomite Pasian aw, ko a pau ka ci to ve ci. Halleluiah. Pasian pen ai tuam bawl mahmah ding mawk hi. Ai tuam bawl ding. Ai tuam lak ngiat ding. Nang a bek hi kei, kei a zong hi ci kei ding. Zi nei a nei ding mai Pasian pen maw. In. Pite khat kum 78 ding khat hong piangthak in ah kapte lah tui ka phum leh amah elna kul kei ciang a kipeng lip kei hi. Kiphum thei tak lo. Tua ciang khangno lai mah kiphum hoih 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 sak. Khangno lai piangthak hoih a, tua pitek pen a kum tam lo ciang a el kul ciang a lu nen sung a kheng lam to. A khe tu ciang a lu lam to ci. A tawpna tui bang theh kei a. Tuaite, neu pianthak mah na hoih na hi. A hun a pha ta i tanglup theih lai maw. I tanglup theih lai. Kawl a ko pawlpite khat ken khut beng ding ci pahpah ka ciah khat pan ah, a siapa mahmah khut beng ding ci den ci. Tua leh khat beng ama cycle, motorcycle a va hawlsuk leh. Ya, Kawlpi a tawngzat hotel mai-ah pheusa cycle tawh tukin ah a khut tawh ka tia deih tak a beng. Na sa lo mahmah ciang a, biakinn sunga ei ut a khut bet sangin ei ut tawh kisai lo a ka tia bet mah na buang ei ci hi. Siapa nong cih takte ka bet pahpah lo pia, tu-in a khat dan beng ta ning ei ci ve. Pasian nasepna bel lamdang nono mai ve. Tunung in ah Vangteh ah lawki camp va bawl in ah, Vangteh ah lawki camp bawl in ah mi 92 ni tha 1000 ta pia in an vak in ah camp va bawl hi ung. Tua pen Korea om Zomite i a hanciamna hi. Pu Cin Khen Hup a kici khat kum 78 pha in ah tentan ka piak leh Adam thei teng khut lam ka cih leh tua Pu Hup in hong lam lo. Nang Adam thei lo maw ka cih leh ken thei ngei keng ci lian. Tua Abraham bek na thei hiam ci, thei keng ci lai. Mosi leh ci, tua thei ngei keng ci. Elijah na thei hiam ka cih leh tua thei ngei keng ci. Jesu na thei na ka cih leh tua bel thei man, mi thupi ka thei tuak lo hi a ci.